Nej sawv daws npaj siab saib na, tso kub nyuj hnub no vas thib 3 lub 10 hli xyoo 2017, yuav muab kub nyuj no coj los tso rau peb sawv daws saib. Tus no yog Neeb Khab nyob Npab Nab Muaj tus na, yuav tso nrog Nyiaj Ntxawg Vaj nyob Xim Pus Ntxhais tus. Tus tshwm plaws tom no Nyiaj Ntxawg Vaj nyob Xim Pus Ntxhais tus na. Nej saib saib nrau cas na, ob tug no nrau kiag no ntag na. Chob kiag ib kub lawm. Cas chob kiag ib kub li no na, tsis tau na. Chob kiag ib kub ncaj dhau lawm. Tsis tau na ces na. Ua cas tsis tau, nws tseem so ib pliag zog sab rawm. Txav deb li nej, txav deb li sab rawm kov kov. Txav deb li na. Thaij lab sis mas kuv tseem nyob deb rau, kuv tseem thaij ib na. Li thiab. Kub lwm no lwm rov qab ciaj rau saum nyob, rov qab ciaj rau rov qab los nyob ua tij rov qab. Kuv nkaus no kuv nkaus rau zoo li kawg nkaus rau no tsis pom kom tus nyuj nram qab tej qab zoo nyob rau qub ntsia mus. Ob tug nyuj tsis yog tias plaws no, tus nyuj ci kuv plaws qis qis no. Tsis cas, tsis cas, nws tseem pw so xwb, tseem pw so xwb. Zoo nkaus rau tsis ncaj thiab.